saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyelĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na Sharon Ndinda nũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi ya Azimio, Raila Odinga, kwasya we nĩwĩyũmbanĩtye kũthi AU. Mũyumbe Mbũi kumbũla kana magavana nĩmethĩĩtwe mayenda kũũngamya CDF. Ayumbe Taita Taveta kũtũlwa mũtĩ kwa kũema ũthĩnĩkĩa mwĩao wa ũkunĩkĩla mĩvaka ũtanavĩtũkĩthw'a. Na ngavana Wavinya kũkũlya Akenya mavande mĩtĩ kwa wingĩ kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Vilingi wa maũvoo. Twĩambĩlĩlya vilingi, ndongoi ya Azimio Raila Odinga ayasya kana ena kyonthe kĩla kĩkwendeka kũmũtw'ĩkĩthya mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AU. Nake mũnene wa maminista Musalia Mudavadi ayasya kana silikalĩ nĩyĩyũmbanĩtye ũmũkũnĩa maleve Raila, ũla ũkwasya nũkũsinda kĩvĩla kĩĩ. Nthĩ ya Kenya yĩkwatĩwa kumĩlya ũla ũkakitĩa kĩvĩla kĩĩ mbee wa matukũ 6 ma mwei wa 8 mwakanĩ ũũ. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Kwĩanana na Raila nĩ kana kwake wokĩte ũsengy'o ĩtina wa kwona silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩyumĩtye kũmũkwata mbau kĩvĩlanĩ kyu kya AUC. I have been very encouraged by the number of senior government officials offering to be part of this journey out of an understanding that we are in this as Kenya and not as partisan political parties. I appreciate the offer of support. Aineena kavindanĩ kala weetha mainengana ũneeni o vamwe na andĩki ma maũvoo na mũnene wa maminista na ũla ĩngĩ nĩwe minista maũndũnĩ ma nthĩ sya nza, Musalia Mudavadi, kũkonia maũndũ ma kĩvĩla kyu kya AUC, kana wenda African Union Commission Chairmanship, Raila nĩwaumbũla kana ũndũ ũũ kwake aũtwie kuma ngoonĩ yake e weka. As you know that I had been the African Union High Representative on Infrastructure Development for 5 years. That position gave me an inside picture of what is happening in the AU, what the potentialities are in the AU, what are the challenges, and what are the weaknesses that they exist there. Nĩumbũla ĩngĩ kĩtumi kya kũũtw'a e weka kyaũkĩte ĩtina wa amwe ma anyanyae make ma vakuvĩ kwĩtha mamũkũlĩtye eke ũndũ ũũ, maimũtavya kana no we ũtonya kwĩanĩa mwanyanĩ ũsu kwa oyu. I've been requested by many friends, 'cause many people have been surprised and wondering how I came to this. Many of my friends from outside Kenya approached me and told me that this position of AU chairmanship is becoming vacant next year. They have looked around the continent and feel that among the people who may offer themselves, you have the best credentials to take this organization forward. After lots of soul searching and consultations among my colleagues and friends, I made the decision to agree to accept the request. Odinga, na ũla waleanĩte vyũ na maũsũngĩo ma ũsakũani mũvĩtu wa 2022, nĩumbũla ĩngĩ kana yu ĩtina wa kwĩka ũtwi wake, nĩw'o ĩndĩ silikalĩ ya President William Ruto mamũthokeie mayendekethya mamũkwate kw'oko. I wish to reiterate the obvious, that I am vying for a position in Africa, not in the government of the Republic of Kenya. But I need the endorsement of the government of Kenya for that African position. Nake mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwaweta kana ta serikali monie mamũkwate mbau Raila Odinga nũndũ nĩmesĩ nesa nĩwe ũtoetye. We have a visionary leader to fire up the African Union to greater levels. The Right Honourable Raila is a Pan-Africanist who naturally espouses the Think Africa Above All guiding principle of the AU Commission. Na nĩ kenda kũĩkĩĩthya ta serikali nĩmatetheesya ndoto ya Raila kĩvĩlanĩ kyu, Musalia nĩwaweta kana nĩmaseũvisye timu yĩ mwanya ĩla ĩkwĩthwa ĩithĩnĩkĩa kambeini sya kũsinda kĩvĩla kĩĩ, o ũndũ ũmwe na kũmbanĩa ũneenany'a kwĩsĩla isesenĩ sya maũvoo o vamwe na ndongoi ila ikonetw'e kĩvĩlanĩ kĩĩ kya AUC. The campaigns are led by the state with highly experienced and knowledgeable officers. The State Department for Foreign Affairs has established a campaign secretariat which includes the candidates' strategy team. The secretariat will prepare all the briefs for use by the candidate, develop campaign materials, including digital presence, and prepare for the public debate to be broadcast live to African citizens. The team is firming up preparatory and application documents, together with requisite translations of the resume into six AU languages. That is French, English, Kiswahili, Arabic, Portuguese, and Spanish. Ũsakũani wa kĩvĩla kyu ũkatwaĩw'a mwakanĩ twendete wa 2025, mwei wa kelĩ. Joseph Kĩtheka, ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani, Robert Mbũi, nĩwaweta kana magavana vaa Kenya methĩĩtwe na kĩeleelo kya ũvĩngĩĩsa na kũũngamya kĩnandũ kya CDF ĩũlũ wa mawendi moo ene. Mbũi aweta ilovia syonthe ila ivathĩawa kauntinĩ kana silikalĩ sya mũtiũũko ionekaa na ũmĩlu ũndũ ithũkũmĩthĩtw'e kũvĩta sya NGCDF, na kwoou vai vata magavana makavĩtya mawendi moo ene. Ĩngĩ nĩwendekethya ilovia syonthe ila syumaa silikalĩnĩ ya katĩ kũlika kauntinĩ syambae kwolootelwa maũndũ ala siũtethya mbee wa kũinengane, o tondũ ila sya NGCDF ivangĩawa ũthũkũmi mbee wa kũnyaĩĩkw'a. Aneena kĩĩ nthĩnĩ wa ĩseso ya ũvingũa walan'yo wa mĩlati ĩla ĩvanĩĩwe kwĩkwa kĩlionĩ mbunge kya Kathiani, kana strategic plan mwakanĩ wa 2024-2025. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Mũyũmbe Robert Mbũi aweta kana maendeeo onthe mokaa kwĩ mwene nthĩ kwĩsĩla silikalĩ sya kaunti vamwe na silikalĩ nene. Ateo mangavana methĩĩtwe maithakya makoani kotinĩ kĩla mwaka kũvĩngĩĩsa kĩnandũ kya ũthũkũmi nthĩnĩ wa ilio mbunge, o ĩla ilovia ila ivathĩwe ilio mbunge syĩthĩĩtwe ithũkũmĩthw'a na kũete maendeeo maingĩ kwĩ mwene nthĩ. Na the biggest problem na ile kitu inanishangaza ni hii. County government wanapewa pesa wafanye maendeleo. Kweli ama si kweli? CDF inapewa pesa ifanye maendeleo. Kweli si kweli? Hii maendeleo inafikia kina nani? Si ni wananchi? Kuna wananchi wa CDF na kuna wananchi wa county. Si wananchi ni the same? Na kwa nini magavana wa Kenya wanapeleka kesi kotini kila mwaka wakipinga CDF? Na ukweli usemwe, ukitembea Kenya hii, kila kona, na utafute mambo ya maendeleo, CDF is doing better than all county government in the Republic of Kenya. Kila kona, siongei kuhusu hapa nyumbani, naongea kuhusu the whole Republic of Kenya. Vaa mũyũmbe ũyũ ainengane ngelekany'o na maũndũ ma mathaũ ala manavetiwe nthĩnĩ wa kĩnandũ kya CDF na kũnengelelw'a silikalĩ sya mĩtiũko. Vai vata kana ti kwonany'a kana ayũmbe nĩmanamiwe nĩ ũthũkũmĩthya kĩnandũ ĩũlũ wa maũndũ ma mathaũ. Ateo na mavinda maingĩ nĩmalasimĩkaa kumya ilovia syoo kũkwatĩĩa maũndũ aya ma mathaũ. CDF committees za Kenya walishindwa na mambo ya sports. Ukitembea every constituency, utapata wale vijana wanacheza mpira wamenunuliwa uniforms, wanapewa mipira, wanafanya tournaments. Na zile tournaments, in fact, utapata wale wanadhamini tournament sio CDF, many times utapata ni wabunge. Kwa sababu kama CDF, sheria ya CDF inasema huwezi pea mtu pesa except bursary. Kwa hivyo hata wale wanafanya ati timu yao ndio imeshinda, ile pesa wanalipwa haitoki kwa CDF, inatoka kwa wabunge. Lakini shida ikatokea, county governments wa Kenya wote, magavana wote wakashikana, wakasema hii miradi ya CDF wanataka kuua. Na ni vizuri tuelewane. The biggest enemy to CDF in Kenya is county governments. Ĩngĩ aiweta kana ilovia mbingĩ ila sya nthĩnĩ wa ũthũkũmi kũsĩwa nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko, kwĩthĩwa ilovia mbingĩ ila inenganwe kuma silikalĩ nene itethaa syolotelwe maũndũ ala syaĩle ũthũkũma, ũndũ ilovia sya CDF syolotelwa maũndũ ala syũkĩte ũtethya isionĩ sya ndũanĩ. In fact, when you talk about pesa kupotea, pesa inapotea sana in county governments and national government more than CDF. Na nitawaambia sababu. Kwa hivyo hakuna pesa inakuja CDF ambayo haijaambatana na mradi. Every single cent coming from CDF to the constituencies huwa inaenda imefuatana na mradi. That is why hakuna pesa ya CDF inapotea, kwa sababu it is already targeted. I want to propose going forward, hata hii pesa inapeana to all the other arms, iwe inatoka ikiwa targeted vile yetu inatoka ikiwa targeted. Na if that was to happen, mtaona mambo ikiendelea. Because wakati mnasema tunataka hii na pesa inatengewa, itakuja. Lakini as long as we have governments at the local area, watu wanakoroga, wanakoroga, vitu zilikuwa zimepangwa mbeleni, zinabadilishwa, zingine zinakuja juu. Kwa hivyo, I'm only here to say that let us respect CDF, let us support CDF. Na ingewezekana hata kama hiyo mambo ya sports mnasema inashindikana, going forward, hii katiba ibadilishwe, hata CDF ipewe nafasi ya kufanya ile kazi inaweza fanywa na county, lakini at a constituency level. Vaenda mangavana manenge ndaĩa kĩnandũ kya CDF kĩende na ũthũkũma mwene nthĩ, na mangavana maikwatĩa ũthũkũmi woo nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko. So mimi nataka kuambia magavana wetu na viongozi wetu at the county level, tafadhali, respect also CDF. Wacha hiyo kidogo inaweza fikia shule zetu zijengwe, wacha ifike. Kama sio CDF, hizi shule zingekaa vile zinakaa. Hata askari wetu, hata ma DCC na machief wangekuwa na zile ofisi zimejengwa. Kwa hivyo tuheshimiane, muache CDF iendelee na nyinyi muendelee na yenyu. Kaũntĩnĩ ya Masaku, Kathiani, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngũsĩ sya kaũntĩ ya Taita Taveta ĩkoaninĩ ya ngusanĩsyo sya soko wa Mtito Andei katĩkatĩ wa kaũntĩ ya Tui sya Makueni na Taita Taveta nĩsyaweta ayumbe moo nĩmakomie kĩlasinĩ nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo kavindanĩ ka ũseũvw'a kwa mĩao wa mĩvaka wa 1992 na ũla waseũviw'e ĩlionĩ mbunge wĩvo mũvaka wa Mtito Andei. Ĩngĩ ngũsĩ ii vamwe na wakili wa Taita Taveta nĩmeethĩwa na ĩvinda yũmũ kũelesya makomishona ma nzama ya itheka NLC nĩkĩ thĩna ũũ ũkĩlile oyu ĩtina wa myaka mingĩ ya mũuo na ũũmwe kwa ekali ma Mtito Andei me ungu wa ũngamĩi wa ũthũkũmi wa kaũntĩ ya Makueni. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Nthĩnĩ wa mũthenya wa kelĩ wa kũmbũany'a ũũ wĩkũkũnya nũũ we ũla waĩle kũtongoesya, kũũngamĩa na kũthũkũma ekali ma Mtito Andei katĩkatĩ wa kaũntĩ ya Makueni na Taita Taveta. Ngũsĩ sya kaũntĩ ya Taita Taveta nĩsyeekĩwa kĩthiminĩ vala syavithũa ayumbe moo ĩvindanĩ ya kũseũvw'a kwa mwĩao wa ũaany'o wa mĩvaka mwakanĩ wa 1992, na ũla waseũvisye mĩvaka ya masoko maingĩ wĩvo wa Mtito Andei vamwe na ilio mbunge nĩmakomie ũthũkũminĩ woo, na wasya woo walea kwĩw'ĩka kavindanĩ ka ũseũvw'a wa mwĩao wa mĩvaka ĩvindanĩ yĩu. The public was not involved. The public was not involved, yes, when this law was being passed. Yes. But the Taitas had representation in parliament. Yes, they did. How many MPs did you have? Four. Four of them. Yes. Did you call them in your committee to ask them what their position was during the discussions of this bill? I did not. Ngũsĩ ii nĩsyeekĩwa kĩthiminĩ nĩ makomishona ma nzama ya kũũngamĩa maũndũ ma itheka NLC kũkũnya nĩkĩ ngusanĩsyo sya soko ũũ syambĩĩie oyu, ũvathũkanu na ĩvindanĩ yĩla soko ũũ watw'ĩwe kwĩthwa wĩ Makueni kwĩanana na mwĩao wa mĩvaka mwakanĩ ũũ wa 1992, vamwe na ũaany'o wa mĩvaka ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩwa nĩ nzama kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC myaka yonthe ĩla yatĩĩte, vala maĩthĩa umo wa silikalĩ sya mĩtiũko ta wookie kũaany'a mbaĩ na ekali ma Mtito Andei kuma umonĩ woo wa tene wa Taita Taveta. I'm asking, in 1992, there seemed to have been no problem when this bill was being passed. But now we have a problem with the bill. Because I heard you say that is, you are not involved and you have a problem with. Now, why is it becoming an issue right now? Is because, for example, Mtito, we are saying we extend up to Mtito. The Makueni, they are saying we also extend up to Mtito. So where is the border point? So it has become an issue. By the way, Commissioner, me, I'd say most of these problems have come as a result of devolution. Because kila mtu anataka ajue kwake ni wapi, ako na nini, resources zake ziko namna gani, na watu wana benefit namna gani. Makomishona ma NLC nĩmasoma card mbithany'e nthĩnĩ wa mũsukumo wa Taita Taveta ĩkoaninĩ yĩĩ, ala mathingĩlĩla nthĩnĩ wa kaũnti syelĩ. Ene nthĩ kuma ngalĩko syelĩ methĩĩtwe maikalany'a kwa ĩvinda yĩasa kwa vamwe vate na ngusanĩsyo kana mĩaanĩko. Are there Taitas who claim ancestral land and they're still living there in land that is outside of Taita County? Yes. Which, where? Areas of Mang'eleto. Where? Mang'eleto. Where is that? In which county is that? Well, I would say it's supposed to be in Taita. Areas of Chyulu Hills. Where is it? Which county is it now? Claims are it's in Makueni. It's in Makueni. Yes. But traditionally those are Taita. There are people who want their land there. Well, traditionally those were Taita's land. Yes. But right now they are in Makueni. Makueni. Na yu mawakili kuma kaũnti sya Kwale na Makueni ala makonetw'e ĩkoaninĩ yĩĩ nĩmalũmĩlĩĩlya maũkunĩkĩli onthe ala maĩ kwa ũkony'a ngusanĩsyo sya mĩvaka kaũntinĩ ii, Makueni, Taita Taveta ũndũ ũmwe na kaũntinĩ ya Kwale, meonany'a thĩna ũũ waĩle ũthĩnĩkĩwa kwĩsĩla mbunge ya katĩ kana Senate, nĩkwĩthĩwa nzama ya NLC yĩina ũkũmũ ũũ o na vanini. This is Doctor Otiende Amollo writing. The existing boundaries of counties should be jealously guarded. However, in extremely special cases, Parliament, Senate, and National Assembly should invoke the option of altering the boundaries. You seem to be pushing for a boundary change. Yet it has been brought about that we as a commission cannot. Kuma va mũsyĩnĩ Ilovi, ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mũwandu Wavinya Ndeti, nĩwakũlya ene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ maendee na kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ, aikũlya maovisa ma ũsesei mamose matambya ala meũtema mĩtĩ kĩtumbo na kwananga mawĩthyũlũlũko kwa kũvĩvya makaa. Ĩngĩ Wavinya nĩwenda atongoi onthe silikalĩnĩ ya katĩ na ĩla ya kaunti maendee na ũkwatana vamwe kũthuthya ene nthĩ kũvanda mĩtĩ masukulunĩ na mĩsyĩnĩ. Ngavana aneena kĩĩ ĩvindanĩ yĩla watongoesya kyathĩ kya World Environment Day kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Kwambo Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mũwandu Wavinya Ndeti, aneena ĩvindanĩ ya kyathĩ kya mawĩthyũlũlũko kana World Environmental Day kĩla kyatwaiwe sukulunĩ wa mũsingi wa Kwambo, nĩwaweta kana ala meũtema mĩtĩ kĩtumbo na kũvĩvya makaa nĩmaĩlĩte kwosewa matambyo ma kĩ-mĩao. Tumekubaliana serikali kuu na serikali za kaunti zifanye kazi pamoja kuhakikisha mazingira yetu yako sawa. Because if we do not take care of our environment, our children will suffer. When I was growing up, there were trees here and a lot of animals. Huku kulikuwa na miti? Hakuna. Watu wamekata miti, wanachoma makaa. Kwa hivyo tunasema, na mimi nimeambia department yangu ya environment, na tunafanya kazi na serikali kuu na machief na assistant chief na wazee wa vijiji wote. Ĩvindanĩ waelesya kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na silikalĩ nene kũvanda mĩtĩ kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, ndathuthya alimũ, machief na atongoi angĩ kũendeea na ũvanda mĩtĩ nĩ kenda kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũendeea na kũkita na ũalyũku wa nzeve ũla ũendee na ũkũsĩĩwa. Tumekubaliana serikali kuu na serikali za kaunti zifanye kazi pamoja kuhakikisha mazingira yetu yako sawa. Because if we do not take care of our environment, our children will suffer. When I was growing up, there were trees here and a lot of animals. Huku kulikuwa na miti? Hakuna. Watu wamekata miti, wanachoma makaa. Kwa hivyo tunasema, na mimi nimeambia department yangu ya environment, na tunafanya kazi na serikali kuu na machief na assistant chief na wazee wa vijiji wote. Nĩ kyathĩ kĩla kyatwaĩiwe sukulunĩ ũũ wa Kwambo, na kĩla kĩvikĩtwe nĩ ene syanda kĩvathũkany'o kuma mĩvĩanĩ ya silikalĩ na ĩte ya kĩsilikalĩ. We have to take care of the future of our children. These are our children. Ukikata miti, fikiria ni maisha ya watoto wangapi umeharibu. Sisi tunazeeka, sisi tunaenda. What environment do you want to leave our children in? Dunia, kila mtu ajitume. Wewe ni mwalimu, you are a leader. Wewe ni mzee wa kijiji, wewe ni leader. You are a child, you are a leader. Even if your mom has or dad has no interest of planting trees, you guys can make them plant by force. Mnanielewa? Sio by force. Unamwambia mama kila saa, mwambie mama miti, baba miti, mama miti, baba miti, mama miti, mtapanda miti. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kwa Mboo, Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yakwatĩanĩa na nthĩ yonthe kũtanĩa na kũlilikana mũthenya wa mawĩthyũlũlũko, ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmakũlw'a methwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũtũngĩanĩa kĩlungu kya mĩtitũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩya kumana na wanangĩku wa andũ mbene ta kũtilanga makaa na ndĩthya ĩla ĩtaĩlĩte. Maineena isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩĩ, ataalamu matongoew'e nĩ minista mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ya Makueni, Nicholas Nzioka, nĩmawetaa kwĩyumya kwa kĩla ũmwe na kĩthito kĩnene kũmina wanangĩku wa mĩtitũ ũla ũetete thĩna wa kwongeleka kwa ũvĩndũku wa nzeve isionĩ mbingĩ. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Minista wa mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ya Makueni, Nicholas Nzioka, ineenete na kũtongoesya ene ianda kĩvathũkany'o ma maũndũ ma mawĩthyũlũlũko kũtanĩa mũthenya ũũ kĩwanzanĩ kya Ngite Mosu Stadium wodinĩ ya Thange kauntinĩ ĩĩ. Nĩwaweta ũtee na kũvanda mĩtĩ kaunti ya Makueni nĩyĩkĩte na nĩkũendeea kwĩkĩa malany'o metheanu kũendeea kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na nthongo sya kĩw'ũ na mbũsĩ. Sio kupanda tu, tunataka hiyo miti ikue ili tuwafikie ile asilimia 15 ambayo tunaazimia kufikia mwaka wa 2027 kulingana na CIDP yetu ya kaunti ya Makueni. Kuna protection ya water towers na catchment areas, tukianza na pale Kiu, na kuna misitu yetu ambayo iko. Sisi kama idara tumesema tutafanya survey tukishirikiana na Community Forest Association ambazo zingine zimekuwa na zingine zinaendelea kuwa, ili tuweke beacons kwa zile misitu yetu. Assistant County Commissioner wa Kibwezi, Agnes Masoi, na Linet Mumo wa ikundi ya KEFRI ala matongoesye ĩseso yĩĩ isionĩ sya Mbũi Nzaũ, Kibwezi West, kauntinĩ o ĩĩ ya Makueni, nĩmathingĩlĩla vata wa nzĩa ila syĩthĩĩtwe iũkusya na ĩtina nzikayo sya kũtũngĩa mawĩthyũlũlũko vamwe na kũendeea na kũvanda mĩtĩ kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve. Tulianguka kwa kukata miti, kwa kuchoma makaa, na kwa hivyo tukiweza ku restore environment yetu, tutaweza kuzuia mambo ambayo yanayotupata katika eneo hili, ambayo tukianza na ukame, ambayo imekuwa ni kitu ambacho kimekuwa tukiona katika eneo hili kila wakati. Tuongeze miti ya matunda. Hii ni kupambana pia na ile ukame inakuwa na kiangazi, kwa sababu miti ya matunda pia ni chakula. Na tunapoongelea mambo ya kupanda miti kwa dry land, si lazima ile miti ya matunda tunajua kama maembe ama machungwa. Kuna zile indigenous fruits zenye zinaweza cope up with the long drought period. So tunaweza panda hiyo, and in addition to that, kuna value addition mingi kwa hiyo miti. Maovisa ma mũvĩa ũte wa kĩsilikalĩ wa Fadhili Trust ala malany'a kyathĩ kĩĩ nĩmaweta nzikayo ii nĩsyaĩle kũkumbatĩlwa kwa nzĩa yĩna ũtũĩka na kũkonya ataalamu mũvangonĩ ũũ vamwe na kũnengana masomo kwa ene nthĩ. Tumehimizana kama wananchi wa Mbui Nzau ya kwamba tutazidi kutunza, sio kupanda tu, bali tutatunza miti, tutatunza mazingira, na pia kuna mbinu zingine za kuhimiza upanzi wa miti kama FMNR. FMNR inaitwa Farmer Managed Natural Regeneration, pale ambapo ile miti ambayo tuko nayo kwa sasa inatunzwa, we do pruning na tuna enrich, tunapanda hii mvua kidogo, tunapanda ile miti ambayo inakubaliana na mazingira ya huku. Mũtongoi TV kuma Thange, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũilekany'a na maũvoo asu make Ken Mũlinge, twosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, Your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũwithdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ, na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728787972 kwa ũvoo mbeange. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩ kalivu. Kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yakwatania na nthĩ ingĩ kũtanĩa mũthenya wa kũvanda mĩtĩ, mũka wa mũnini wa President Pastor Dorcas nĩwaumya wĩtano kwĩ Akenya mavande mĩtĩ kwa wingĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve. Aineenea Karura Forest ĩsosonĩ ya ũvanda mĩtĩ, Dorcas nĩwaweta silikalĩ ya Kenya yĩna wendi mũseo wa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko, na nĩkyo kĩtumi yambĩĩisye mũvango wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 tũivikĩa mwakanĩ wa 2032. This year's theme is Land Restoration, Desertification and Drought Resilience, which addresses crucial environmental issues impacting Kenya and the world. According to the United Nations desertification efforts, 1.9 million hectares of land globally are threatening the livelihood of more than 1 billion people in our 100 countries. Land degradation and drought are made worse by climate change, leading to severe impacts of food security, water resources, and the biodiversity. Ladies and gentlemen, in Kenya, about 80% of the land is classified as arid and semi-arid, making our country highly susceptible to desertification. Additionally, Kenya has experienced significant droughts in the recent years that have affected millions of people and livestock. The impact of climate change was felt in our nation recently through the severe floods that caused loss of lives and also of livelihoods. However, the government has been at the forefront of combating desertification through various activities. Chief among these is the goal of growing 15 billion trees by 2032, which you have contributed significantly. Clap for yourself. So, ladies and gentlemen, my boys and warembo wa Dorcas, today our actions such as simply planting the trees will improve the soil health, enhance agricultural productivity. It will also support the biodiversity. Kavindanĩ ka nthĩ ya Kenya yakwatĩana na nthĩ ingĩ kũtanĩa mũthenya wa mawĩthyũlũlũko, ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Uyombo, kauntinĩ ya Kilifi, kwa ĩvinda yĩngĩ nĩmeonany'a kũlea na kwĩanĩwa kwoo nĩ ĩtambya ya silikalĩ kwenda kwambĩĩa mũlati wa nuclear kĩsionĩ kĩu, vala maweta kana wĩna mũisyo kwĩ mawĩthyũlũlũko na ũima wa ene nthĩ. Maineenea mũsyĩnĩ wa Mombasa matongoew'e nĩ ikundi ya Centre for Justice, Governance and Environmental Action, nĩmakũlya silikalĩ yĩthĩwe ĩimanyĩsya ene nthĩ kĩĩ kana public participation ĩtenambĩĩsya mũlati ũũ, vala aingĩ maelesya mathĩna ala mamekũmbĩlĩte kuma kwĩ mũvea wa NUPEA na maovisaa ma volisi. Angelina Musee na maũvoo. Ene nthĩ aa ma kĩsio kya Uyombo kauntinĩ ya Kilifi na kĩla silikalĩ kwenda kũseũvya kĩsese kĩĩ kya nuclear nĩmaelesye kana syumwa ilĩ mbĩtu nĩmavithũkĩiwe na kũũmĩw'a nĩ maovisaa ma volisi na ala maatĩanĩte na maovisaa kuma mũvĩanĩ wa NUPEA. So mimi wale wengine walikimbia, mimi sikukimbia. Nikasema, "Sasa nitakimbia, kwani na hatia gani? Wacha tu niangalie venye itakavyokuwa." Venye walivyoniona sikukimbia, askari wawili wakaja, wakaniandama. Walinipiga, nashukuru walinipiga. Lakini Mungu alinisaidia. Walikuwa wataka kunipasua kichwa, but mimi nami nashukuru venye navyojua mimi. Na nikachukuliwa, nikapelekwa hospitali. Nikainuka polepole, ndivyo hapo ndo ilikuwa mkono wangu umevunjika. Nikaenda nyumbani nikajituliza. Baada ya siku tatu ndo nikaja nikachukuliwa nikapelekwa hospitali pale General. Nikapiga picha, nikaambiwa, "Haukuumia sana, ni maumivu tu, lakini haukuumia sana." Nikakaa, baada ya kama siku 10, nahisi tena maumivu, siwezi beba mtoto, siwezi kuoga, siwezi hata osha mtoto. Sasa nikawapigia tena, nikawaambia hali yangu haijakuwa nzuri. Ndo wakaja wakanichukua, wakanipeleka Viwa, kupigwa tena picha, nikaambiwa mkono wako ulivunjika hapa. Ene nthĩ aa nĩmakũleana vanene na mũlati ũũ na ũla makũweta kana nĩ mũisyo mũnene mũno kwĩ mawĩthyũlũlũko vau na kwĩthĩwa silikalĩ ya Kenya ĩte na ũtonyi wa kwĩana wa kũkitana na mbanga kavindanĩ kala syakĩtĩka. Na hii ni jambo ambalo mwisho ni wananchi ambao watabeba ile burden. Kwa nini tusiendelee na zile sources of energy ambazo zinaitwa renewable, ambazo hazina athari yoyote kwa mazingira yetu? Maana wakileta project kama zile pale Uyombo, mimi nina hakika wana mazingira wengi wako pale Uyombo watakubali ile project, lakini project ya nuclear pale Uyombo hakuna siku tutaikubali. Tumesema la, na tunaunga wananchi wa Uyombo mkono wakisema la. Mnasema la. Tunasema la. Wanajaribu kuforce hiyo project. Wanatumia polisi, wanatumia provincial administration, na wanatumia hao watu wote kuintimidate community ili wakubali mtambo ambao wananchi kadhaa wanakataa. Mimi nataka niseme hivi, in a project like this, which is dangerous, because nuclear is a dangerous project, you need unanimity in decision making. The decision should be unanimous. There shouldn't be anybody else saying no na hao wengine wasema yes. Because in case of a disaster, in case of a disaster, it will affect everyone. Nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũlea kwĩthĩwa ĩte kũtwaĩsya public participation kũkonĩa mũlati ũũ, vala matũla mũtĩ ndongoi kĩsionĩ kĩĩ kwa kũlea kũmetaana kavindanĩ kala makũũmĩa. Kwa hivyo ni jambo ambalo sisi tunahofia, maana pale Uyombo kuna Watamu Marine Park na kuna Arabuko Sokoke. Pale ni UNESCO Biosphere ambayo inaonyesha ya kuwa hiyo mahali ina rutuba ya hali ya juu sana na ya kipekee Kenya hii. Kwa hivyo tutachukuaje sehemu kama ile twende tuweke pale nuclear ambayo tunajua athari zake? Mumeona Japan mpaka leo wameshindwa kudhibiti ile nuclear spill ambayo ilifanyika katika nuclear power plant yao. Mpaka leo hawajaweza, na wao ni watu ambao katika economically wako juu sana zaidi yetu. Sasa sisi ambayo ni nchi ambayo bado tunategemea kwenda kuomba loan China, kwenda kuomba loan Japan, sasa tunaenda kwa World Bank kuomba loan tena ya kujenga nuclear power plant. Tutaweza wapi? Yu makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩsyenda silikalĩ nene kwosa matambya maovisaa ma volisi na ala methĩĩtwe maimavithũkĩa ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ. Na tuko na watu 19 ambao tumeakauntia, wamepata medical records, lakini wote kwa ujumla ni 23 ambao waliathirika kupigwa na polisi. Polisi wa Kilifi walimobiliziwa wote kwenda kuchapa kijiji. Kwa hivyo tunavyoongea, tunasikitika sana na tunasema tutawachukulia hatua za kisheria. Tunataka agency kama IPOA wa intervene, waingilie haraka iwezekanavyo. Tunataka parliamentary committee ya security, tunataka Kindiki, tunataka Rais Ruto ajue kuwa wakazi wa Mombasa, wakazi wa pwani samahani, hususan Kilifi, hawataki mambo ya nuclear na security yao wanaumiza raia. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kĩeleelonĩ kya kũolanga mathĩna ma kĩw'ũ kũya Matungulu ya ũthũĩlonĩ wa sua, yu silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ nĩyambĩĩsye mũlati mweũ wa ndovoi kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Kyamũtũo ESA. Aineena nthĩnĩ wa ĩseso ya ũvingũa mũlati ũũ, MCA wa Matungulu ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzaulaki, aweta na kĩw'ũ kĩĩ kĩvanĩĩwe kũtũmĩka nĩ sukulu ũũ na ene nthĩ mawĩthyũlũlũkonĩ maw'o, vala wendekethya silikalĩ na makundi angĩ kũlikĩĩla kũkĩlya sukulu kana kĩmanyĩsyo kĩĩ kĩ maendeeo kwĩthĩwa now'o w'oka wĩ kĩsionĩ kĩu. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Kwĩanana na ene nthĩ ala mekũnĩka na mũlati ũyũ wa kĩw'ũ, maelesya kana nĩ ĩtambya ĩseo ĩla yosiwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, kwĩthĩwa mavinda maingĩ methĩĩtwe na mathĩna ma kĩw'ũ, na yu matonya ũtũmĩa kĩĩ nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o. O na ene nthĩ ala methyũlũlũkĩte sukulu ũyũ wa kĩũvundi matonya ũkĩtũmĩa nthĩnĩ wa maũndũ ma nĩma. Hapa Chemutui tunakuwa na shida ya maji sana. Hata saa hii sijui kama kutakuwa namna gani, but we expect maji sasa ikiwa hapa, it has opened other avenues. Tutakuwa nafanya agribusiness, kila, the compound will be very green, tutapanda miti. I think now itatusaidia sana kwa community extension, kwa community, surrounding community, kutakuwa na mzuri. Ta chairman wa Kyamũtuoi Vocational Training Center, nũndũ ndimũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kũkwata kĩw'ũ mũthenya wa ũmũnthĩ, kĩla wesĩlya mũthũkũminĩ wake, ngavana wa Machakos County, na andũ ala onthe ũthũkũmaa namo. Twĩasya Ngai amaathime, amongele, na endeea na kũmeka nesa, nũndũ tũthĩnĩtw'e kĩw'ũ mũno. O na proposals sitũ syonthe ila tũandĩkaa, tũandĩkaa tũandĩkĩte kĩw'ũ number one. Na kĩw'ũ kĩũtũmĩwa ĩ sukulu, nĩ kanisa, o na community ĩla yĩ vaa ũtee. Na mũtavany'a mũnene ũla ũngamĩte kanisa mũnene wa Salvation Army wa Kyamũtuoi nĩ kana ve waĩlu ndovoi ĩno ĩsũvĩwe, no kana maikasyoke thĩnanĩ, kwĩthĩwa mekũmbĩlĩtwe nĩ thĩna mũnene wa kĩw'ũ mavinda maingĩ. Nĩenda nasye ũndũ wa mbee kana twĩ na mũvea mũnene kwa Ngai nũndũ wa kwĩthwa vatonyeka kĩw'ũ kĩkakwatĩkana vaa. Twĩ na ũtanu mũnene nũkwĩthĩwa nĩ mboya tĩtwĩe tĩivoya nũndũ wa thĩna wĩthĩĩtwe vo wa syana sitũ. Na syana sitũ syĩthĩĩtwe imantha kĩw'ũ kũasa. Mavinda maingĩ ũkethĩa niũtĩĩa masomo in the afternoon, maende kũũya makamanthe kĩw'ũ. Kwoou nĩ problem nene yasolviwa kwĩsĩla ndovoi ĩno na kĩw'ũ kĩĩ kyakwatĩkana. Shukrani mbingĩ kwa ovisi wa gavana na mheshimiwa ũla twĩ nake vaa, bwana MCA, Honorable Lucky, nũndũ wa kũũtonyethya kĩw'ũ kĩnzwe nthĩnĩ wa compound yitũ. Kanisa ũũ witũ wĩthĩawa na population nene ya andũ, nĩmethaa me na vata na kĩw'ũ. Community kũũ ũkomanaa na andũ maemie ũka kanisanĩ, maendie ũmantha kĩw'ũ, especially ĩla twĩ na myei ĩla ya kiangazi, tondũ yu tũendete ĩvinda ya kiangazi. Kwa hivyo kwetu ni kushukuru sana kwa sababu tumesaidika pakubwa, na twenda kwathana kana nĩtũũsũvĩa kĩw'ũ kĩĩ and we will put the best management ya kĩw'ũ, na tũi make sure all the beneficiaries nĩmetha meanĩe nũndũ wa matumizi me kĩw'ũ. Raphael Nzau, ũla wakũsĩĩa kũvingũa kwa mũlati ũyũ, na akĩweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyaĩle ũsa matambya na kũnenevangya sukulu ũyũ. Ethĩwa nĩwe wĩ w'oka nthĩnĩ wa Matungulu ya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwekwetw'e nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ na amanyĩw'a ala masomeaa masomo ma kĩũvundi. Tũingi ayendekethya ngwatanĩo sya kĩeni ilike nthĩnĩ na kũtetheesya kũkĩlya sukulu ũyũ wĩ kĩsionĩ kĩĩ. Etha nĩtwakwata kĩw'ũ kya Mũtuei ĩvianĩ, vandũ vate ve kĩw'ũ, nĩ Ngai mũnene, na Ngai aendee na kũathima gavana Wavinya Ndeti nũndũ wa ũtwenda. Nĩenda kwasya ũ sukulu ũsu twaneenea gavana nĩw'o wa TVET ya Matungulu West yonthe. Na sukulu ũsu wĩ nthĩ vyũ, ũndũ o maũndũ ala ngũeleetye. Na nĩnĩsĩ nũthĩndeea na ũtũsũngĩa. Nũnatũnengie bursary vakuvĩ 54,000 sya mbee mwaka ũũ nũnatũnengie, nĩũtũnga mũvea. Na nengĩ nĩtwenda kwasya, ona capitation, ĩ sukulu ĩnengwe, kenda ĩtonye kwongeleka. Ĩyo nĩtweeie ngewa twĩ municipality, na twamĩnenga na ĩtonye kwakwa na ĩyĩkwipiwa. Na ĩtwĩsĩ syonthe isu gavana nũũthi ũtũtonyethesya, na nĩsikũthi kwĩkĩwa. Nĩtwenda kũmanya, na twĩ na mũĩkĩĩo wa kana nũũtũkĩlĩlya sukulu ĩno wa Kyamũtuei TVT yĩthe yĩ nene, kĩasi kya yĩsa ũtw'ĩka technical. Kyamũtuei Matungulu, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwakũlya atongoi methwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwatany'a ene nthĩ aimakw'a kũvikĩĩa vau kana vena amwe maendeesye ũteti wa kĩmbaĩ. Mudavadi aneenea ndeto ii kũya Mosop, kauntinĩ ya Nandi, kyathĩnĩ kya ũtũnga mũvea sukulunĩ wa eĩtu wa Saint John Paul II Chepterwai. Huyu rais wa Kenya ana jukumu la kuleta upatanishi katika South Sudan. Ana jukumu la kuleta upatanishi kule Sudan. Ana jukumu la kuleta upatanishi katika Somalia. Ana jukumu la kuhakikisha Somalia na Ethiopia wanatulia. Sasa wewe, Mkenya kama mimi, itakuwaje wakati rais anatuinua kwa heshima kama kitaifa katika ulimwengu, wewe unamvuta longi kule nyuma? Anataka kuzungumza kuleta upatanishi kule, unataka aende kule na kiraka ambayo inasema unatupatanisha, unaleta upatanishi hapa unatuambia, lakini kwako kuna ukabila tele. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo, kama viongozi wa kitaifa, kama viongozi katika Kenya hii, tuungane na rais ya kusema kwamba tuwe huru, tuwe watu wa kutembea na kushikana. When we come and speak about national unity, we do it deliberately because the generation of leaders that we are today, we are intent, we are purposeful on uniting all the people of Kenya without looking at where we came from, not our regions, not our tribes, not our religions, not even our color or our shapes and sizes. We want to unite all the people of Kenya because unity is paramount to the development of our country. Respect is never demanded through coercion. You do not demand respect through intimidation. You never demand respect through insults, by insulting other leaders. Because I have had, unfortunately, some of our leaders calling other leaders ngunias na mambo kama hiyo. Hakuna kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi ambaye ni ngunia. Na mũthya, nthĩ ya Kenya nĩyakwatĩanĩa na kĩmanyĩsyo kya International Vaccine Institute, kĩla nĩ kya ũseũvya nzanzo kĩleno kĩnene, nĩ kũmĩtonyethya kwĩthĩwa ĩtonya kwĩseũvĩsya nzanzo yayo mbene. President William Ruto nĩwaĩkĩĩthya ndeto ii kyathĩnĩ kĩmwe kĩla kyatwaĩĩw'a kya kwĩkĩa wĩw'ano wa kwĩseũvĩsya nzanzo ii kũya Seoul, nthĩ ya South Korea. Nĩwaelesya kana ethĩwa nzanzo ĩkaingĩva, kĩĩ kĩkaĩlya ũiiti nthĩ ya Kenya, na mũno kĩikwata mbau kũsiĩĩa mowau kĩvathũkany'o. By the President, we have Cabinet Secretary to invite Mr. George Bickerstaff for the accession ceremony. So probably as time goes by. And we are taking effective measures to prepare Kenya and Africa for future outbreaks, epidemics, pandemics, and other health emergencies by translating this commitment into tangible results within a time that we are scaling. Furthermore, as Kenya graduates from dependency on donor support for the supply of routine vaccines to support primary immunization, the partnership and collaboration whose successful culmination we are witnessing here today will guarantee sustainable self-sufficiency in the supply of these commodities as we make our health provision in Kenya a truly bottom-up affair. This will go a long way in fulfilling a fundamental objective of the Universal Health Coverage Strategy pillar of our bottom-up economic transformation agenda. The challenges we face in accessing medical countermeasures during the COVID-19 pandemic, especially the availability of vaccines, only make today's event much more remarkable. The vulnerabilities of global health systems exposed stark inequalities and inequities in access to essential medical resources for significant populations at a time of great existential peril. The time has come, therefore, for Africa to actualize health sovereignty by liberating itself from dependency on unsustainable frameworks and accelerating initiatives to become self-reliant in vaccine production. Nĩ saa 4 na ndatĩka 15, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla wonengelela vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.